Аван-и, хисеплӗ куракансем! Эсир ҫырса янӑ саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран кӑларма пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш ҫырупа паллаштаратпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ юратнӑран кӑларӑм. Эпир сирӗн урлӑ хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, хисеплӗ кукамая, тимлӗ мамака, ырӑ кӑмӑллӑ хунямана, тӑхлачӑна, ҫывӑх тус-тӑвана, Муркаш районне кӗрекен Карманкасси ялӗнче пурӑнакан Луиза Ивановна Александровӑна чун-чӗререн ӑшшӑн ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Анне ача чухне хӑйӗн пурнӑҫне ял хуҫалӑхпа ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗ. Шкул пӗтерсенех Вӑрнарти совхоз техникумне зоотехника вӗренме кӗрет. Хыҫҫӑнах Шупашкарти ял хуҫалӑх управленийӗнче ӗҫлет. Часах аттепе Валерий Александровичпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Унтан вара Муркаш районӗнчи Мичурин ячӗпе хисепленекен хуҫалӑхра тӗрлӗ яваплӑ ӗҫсенче вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ӗҫлет пирӗн анне. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Луиза Ивановна нумай хисеп хучӗсемпе медальсем тивӗҫнӗ. Вӑл шутра «За трудовое отличие» медаль те, «Заслуженный наставник молодежи Чувашской Республики» те. Нихӑҫан та ӗҫсӗр ларма хӑнӑхман пирӗн анне. Хушма хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх пӑхать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Ҫулла вара ун кил картишӗнче йӗри-тавра тӗрлӗ чечек ешерет. Ачисене те яланах пулӑшса тӑрать, ырӑ кӑмӑлпа, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарать. Яланах пурне те ӑшшӑн хапӑл туса кӗтсе илет. Шел пулин те, атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Ӑҫтан чӑтӑмлӑхӗ, вӑй-халӗ ҫитет-ши аннен? Юратнӑ аннеҫӗм, Ҫӗре ҫити сан умра эпир пуҫ таятпӑр, пире кун ҫути парнеленӗшӗн, юратса пӑхса ӳстернӗшӗн, ҫӑкӑр-тӑваршӑн, ура ҫине тӑратнӑшӑн, кӳршӗ-аршӑпа, тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ӑс-тӑн панишӗн сана тав тӑватпӑр. Тен, тепӗр чухне кӳрентернӗ самантсем те пулнӑ пулӗ, тен, ӑнланман, сивӗ сӑмах каланӑ, пуриншӗн те каҫару ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, юбилей ячӗпе саламлатпӑр, эпир санпа мухтанатпӑр, эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Сывлӑху ҫирӗп, пурнӑҫу вӑрӑм, утас ҫулу анлӑ та такӑр пултӑр. Чир-чӗр сан ҫумна ҫулахмасӑр аякран иртсе кайтӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫепӗҫ юрӑ парнелетпӗр. Ӑшшӑн юратса саламлаканӗсем хӗрӗсем Эльвирӑпа Валентина, ывӑлӗ Алексей, кӗрӳшӗпе кинӗ, пилӗк мӑнукӗ, тӑхлачисем, йышлӑ тӑванӗсем, тус-юлташӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратаканнине чӗре чух хакларана пуранна чух пулӑшараннине вӑйсӑр чух ӑнланарана йывӑр чух юратараннине чӗре чух Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшараннине вӑйсӑр чух ӑнланӑрана йывӑр чух. Юратӑр-аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар-аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. В следующем письме любимую супругу, маму, бабушку Веру Васильевну Розову поздравляют с 60-летним юбилеем. 22 апреля 1959 года в деревне Верхняя Буянова Шемуршинского района в многодетной семье лесника Василия Петровича Краснова и его верной супруги Красновой Надежды Александровны родилась вторая дочь Вера. Росла девчонкой застенчивой, очень милой, трудолюбивой, была заботливой нянькой для седьмого младшего братишки Пети. В 1976 году окончила Большебуяновскую среднюю школу и обрела профессию ветеринара. 22 декабря 1979 года вышла замуж за любовь всей своей жизни Розова Сергея Владимировича. В этом году будет 40 лет их совместной, порой нелегкой, но счастливой жизни. Супруги вырастили и воспитали пятерых детей – Геру, Надю, Любу, Наташу и Сережу. 4 года семья прожила в селе Костянка Горьковской области, где Вера Васильевна была удостоена звания «Мать-героиня Российской Федерации», в связи с чем многодетной семье Розовых вручили ключи от трехкомнатной квартиры. Достойно воспитала своих детей и продолжает растить и воспитывать своих внуков. У нее золотой характер. Она умеет терпеть, прощать, любить, сопереживать, пытается радоваться жизни ради детей и внуков после большой потери своих родителей и старшего сына Георгия. Вера Васильевна около 15 лет проработала в Шемуршинской ветеринарной лечебнице, где была награждена многочисленными грамотами за свой нелегкий труд. Принимала активное участие в художественной самодеятельности Шемуршинского района. Радовала зрителей своим звонким голосом, будучи участницей мордовского ансамбля «Уммарина». В настоящее время она на заслуженной пенсии. Заботится и воспитывает 13 внуков. Ее любит, уважает и обожает вся наша большая родня. Вера Васильевна никого из родных не забудет поздравить с днем рождения, с праздниками. На каждый Новый год готовит всем своим внукам сладкие подарки. Никогда не жалуется, всегда улыбается, всегда всех радует. Также 9 апреля у зятя Виктора и 17 апреля у старшего внука Никиты были дни рождения. Мы желаем им крепкого здоровья, благополучия, а Никите успехов в учебе. Как раз сейчас он готовится к военному параду в Москве. Он успешно заканчивает первый курс Рязанского высшего воздушно-десантного командного училища. Наша милая, дорогая мама, желаем тебе крепкого здоровья, бодрости, хорошего настроения, побольше радостных и светлых дней. Пусть ничто не омрачает твою жизнь. Много любви тебе, верных друзей рядом, семейного тепла. Мы тебя очень сильно любим и гордимся тобой. С наилучшими пожеланиями любимый супруг, дети, 13 правнуков, зятья и невестки, семья брата, родственники и друзья. Хӗвел ачашлать хӗрӳллӗн, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх Шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Затворать паян ҫын те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтаран хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллаштаратпӑр. Эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра Елена Павловна Зайцевӑна 90 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 1939 ҫулта Шӑмӑршӑ районне кӗрекен Кахӑрлӑ Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ. Ашшӗ вӑрҫӑра хыпарсӑр ҫухалнӑ. Вӑл амӑшӗпе аслӑ пиччӗшӗпе тӑрса юлнӑ. Тӑхӑр класс пӗтерсен аслашшӗпе асламӑшне пӑхма Палтиеле куҫнӑ. Ялта техничкӑна ӗҫлеме. ӗҫлеме вырнаҫнӑ. 1960 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче ялти каччӑпа Михаил Васильевич Зайцевпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрсем ҫурт лартса ултӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсене професси илме пулӑшса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. 1985 ҫулта пирӗн атте пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Хуйхӑ темӗнле йывӑр пулсан та пурнӑҫ малалла шӑвать. Ачасем пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫемье ҫавӑрса ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче тӗпленнӗ. 2013 ҫулта тепӗр пысӑк хуйхӑ килсе ҫапрӗ пирӗн ҫемьене. Аппа пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Пирӗн анне уҫӑ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ. Ҫулӗсене пӑхмасӑр пӗр минут та ахаль лармасть. Вӑл чӑлха нуски ҫыхма питӗ юратать. Халӗ пирӗн анне аслӑ ывӑлӗн ҫемйипе пӗрле пурӑнать. Аннеҫӗм, сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Тен, сана тепӗр чух кӳрентернӗ те пулӗ, тен, сивӗ сӑмах каланӑ, пуриншӗн те каҫару ыйтатпӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн чи пысӑк савӑнӑҫ. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр сана. Анне, тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу, яланах хаваслӑ, ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшӗне упраса нумай-нумай ҫул пурӑн. Ӑшшӑн юратса саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗсем, икӗ ывӑлӗпе кинӗ, вунӑ мӑнукӗ, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Ҫӑмӑл мар ҫав пурнӑҫ ҫулӗ, кайрӑмӑр ӳссе тухса. Асӑмрах аннеҫӗм килӗ, куҫ умне тухан шуса. Асӑмрах аннеҫӗм килӗ, куҫ умне тухан шуса. Ҫунат сарса ӗҫеттӗм тӑван киле ҫитеттӗм, аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Савӑнса яла утатӑп, авӑ тӑван укӑлча. Аннене курма васкатӑп, ешерет умри пахча. Аннене курма васкатӑп, ешерет умри пахча. Ҫунат сарса ӗҫеттӗм, тӑван киле ҫитеттӗм, аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннене чунтан саватӑп, куҫран пӑхса юратса. Пулӑшма ӑна васкатӑп, вӑл куляннине туйса. Пулӑшма ӑна васкатӑп, вӑл куляннине туйса. Ҫунат сарса вӗҫеттӗм тӑван киле ҫитеттӗм, аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм, анне, ак анне, ялан эсӗ чӗрере. Аннеҫӗм сана, анне, тавах ӳстертӗн пире. Аннеҫӗм сана, анне, тавах ӳстертӗн пире. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Ырӑпа ҫӳрер. Тӗнчере.